Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Februarir 19 tarík, roibar, 2017. Aijjar hóbor óilde, sára duniyaiye Rohingya ókkolóre decóitta banaibálla bóli aros goródde thaimor mazé Myanmar government e lagatar mazé goddari gorát mazé asé. NVC card dóra di diyóre Rohingya ókkolóre 2015 lóti cúru goríyoré NVC card noloiyum bóli hoiyóre sáf sáf juab dedde thaimor mazé Myanmar government náfangor dóilla gorí hotá nobuzé fán goríyoré ódde lagatar mazé NVC card dibálla bóli kucícot mazé asé. Kucíc gorát tákileyó kintu Rohingya ókkolé sáf sáf inkar gorát mazé aij foijjonto asé. Mongdot mazé military ókkolé sáik gorédde iínoré bon goijjé bóli hoiyóre elan gorí di baade yó Rohingya ókkolóre dhoilla bodhoilla zulum gorát mazé asé. Kintu ASEAN Parliamentarian for Human Rights, APHR e yíanoré kobul goríyoré loiyé aró izzot goijjé dé yíanoré zana giyé. Yar baade aró ekkanolla bóli ferecani zahir goijjé, ziyán international media ókkol góilto nodedde yíanolla bóli yó ferecani zahir goijjé dé yíanoré APHR or statement or mazé leikké. Mongdur uttore Longdong hoódde zaga yíanor mazé Myanmar government or torfóttun dhu tomadda U Min Swe zaiyóre Rohingya ókkolóre miçá hotá hoi hoiyóre Rohingya ókkolóre dómki diyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí ehóno Myanmar government ottún sáik goijjá no, yálóti government or ulda online or mazé hóbor giyé bóli hoiyóre farellaré dómki diyóre baade yó miçá hotá yó hoiyé dé yíanoré zana giyé. Dhu tomadda U Min Swe commissioner Aikkafor Sak Dai zaiyóre Rohingya ókkolóre NVC card loibálla bóli aró ekbar meeting goijjé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Aikkafor Rohingya Abu Kosidik hoódde ibáye yar age yó Arkan Times ottún ibáre becá becí congratulation diya giyíl. Ehóno Rohingya ókkolór babote ódode NVC card zettót mazé loibálla bóli hoór, hétalla sual juab gorí giyé dé yíanoré zana giyé. Dhu tomadda U Min Swe ye zaiyóre Rohingya ókkolór zobinor mazé keéngorí cánti aníbou dé ibár mocora loi giyé bóli hoiyóre farellaré hoiyé. Kintu Rohingya Abu Sidik hoódde ibáye íbattún sual uçíyoré fusár loiyé dé yíanoré zana giyé. Ibáre fusár loiyé dé úkunir babote hók bisar gorí zaibálla bóli yó aros goijjé. Yar baade Rohingya ókkolóre historically zeén Rohingya ókkolór bodda bodda itihas zane dé héndilla manúic ókkol adde, Rakhine or torfóttun itihas zane dé héndilla manúic loiyóre mocora goríbolla bóli yó aros goijjé. Zodi Rohingya ókkol zodi history r mazé zodi no táke dé óito gilé Rohingya ókkolóre NVC no, Bangali no, ziyán mone hoó híyan diyó, zodi Rohingya ókkol historically itihas saiyóre zodi Rohingya ókkol asé dé óito gilé Rohingya ókkolóre citizen diya foribó bóli hoiyóre aros goijjé. Héen hoiyóre aros goijjé dé hétalla bóli mojlisor mazé zedún Myanmar government official ókkol accíl, iín beggún nizam mari táki baade Cengkair uggúa Apui Wang hísafe asé dé ibáye Rohingya ókkolór babote yían óiye dé politic, kintu añára politic olla bóli aiccí dé no, añára keéngorí Rohingya ókkolóre cánti di fariyúm, Mog ókkolóre cánti di fariyúm dé e niyot loiyóre aiccí bóli hoiyóre juab diyé. Luakuare Ettu Kuzli Miss Yanghee Lee hoóde ibá Bangladecót mazé Februarir 20 taríkottú lóti cúru goríyoré 23 tarík foijjonto Rohingyar babote zanibálla bóli kucíc goríbou dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Marcor 13 taríkot mazé ekkán híbaye tazarot gorí baade statement ó neela dibou dé yíanoré zana giyé. Daily Star News. Sónar me.